Ora ku Omicron a bati na nos porta i nos a mira e kasonan subi hopi, vooral bou di turistanan, nos mester a tuma un desishon. I na e momento einanan, dor ku nos no tabata sa muchu bon kon e variante aki ta bai desaroyá su mes, un di e medidanan ku nos a tuma pa mitigá e importashon di e vírus di hendenan ku no ta nos residente, tabata ta e desishon ei. Pasobra bo tin ku komprendé ku ora ku e vírus ta na bo pais, abo komo pais tin ku perkurá pa bo residentenan kon bo ta baha e grado di kontagio den bo pais. Awor, bo por bin ku hopi medida i no sa kiko nos mester hasi, pero si bo ta importando hopi kaso ku ta bin di hendenan ku ta bin ku vakansi, anto e ora bo tin ku frena esei. Anto e ora nos tuma e desishon ku, por ehèmpel, Hulanda ta riba e lista di risiko hopi halto. Na Hulanda promé ku bo subi avion bo mester hasi un tèst dentro di 24 ora, ke ta mas difísil ainda. Merka nos tine 48 ora i tin otro pais ta 72 ora. E ta dependé kon e kontagio ta den e pais. Segun mi Colombia, korigí mi si mi ta ekiboká, ainda bo por tèst na Aruba mes, to? Dus un pais manera Colombia no ta ni hoog risico ni zeer hoog risico i e ora bo por tèst na Aruba ainda. Tur kos ta dependé di e pais di kual bo ta bin. Bo loke bo ta trese padilanti ta lokual ku nos tin awor aki na riba mesa e dianan aki ta diskutí pasobra nos turismo a wòrdu afektá dor di algun faktor. Un di e faktornan ta ku nos ta eksigí di tur hende ku bin for di Merka ku nan tin ku tèst promé. Konsekuentemente algun hende ta bisa ami no ta ni bai buk pasobra mi no ke kore riesgo ku e ora mi ta tèst positif nèt promé ku mi por bin. Nan ta kanselá. Otronan ta buk pero nan ta tèst positif nèt promé ku nan por bin, nan no por bin. Nan ta kanselá. Dus e CDC a hinka nos den e kategoria kòrá ku ta eigenlijk e rekomendashon ta pa no biaha bin Aruba, mas hende a kanselá. Keme nos ta mirando e kanselashonnan ei, anto p'esei awor aki na e siman aki riba agenda nos tin pa mira kon nos por fleksibilisá nos reglanan di entrada, di ingreso, pa e ora nos mira si nos por atraé mas turista pa bin. Awor bo lo puntra bo mes si dikon awor e no ta bai riesga nos na Aruba? Wèl e kontesta ta ku ya nos tin Omicron un luna kaba na Aruba, nos tin un mihó bista awor aki na nan kiko ta lokual ku e ta hasi. Sinseramente e forma kon tur kos ta bayendo nos ta sinti ku nos tene basta bon bou kontrol i esei ta pone ku nos por kumsa pensa di fleksibilisá. Nos sistema di krisis ta traha ku djamars, djarason, djaweps tin reunionnan, anto ora tin kambio di maneho pa djaweps ei ora nos por anunsi'é. Pero e ta un preokupashon ku nos tambe ta kompartí i nos ta trahando pa mira si nos por kambia esei.